Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon ta drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane ti Sulano Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak a mahilig nga agdangag iti drama. Ngam iti naminsan a panagawid ko ijay balay da lolak, drama ti kanayon na adengdengan. Isu a makidengdengag akmeten kenkwana tunggal at daak ijay balay da. Dito'y kumat nga rodan a napanunot ti agsurat, tapnoy nakman met ibinglay ti pakasaritaan ti pamilyami. Ngamok a makaibati iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi dandanin agawid ti inak manipod balasiw taaw. Kastoy man dagiti pasama. Oh, Papa, nakariing kayo ba yung gayam? Kunak na nakaturog kayon. Nakaturog ka kitayan. Jak manam mo. Pakilat madlatan alalukagak. Jak maten maalat iturog ko, isari muarak. Amangan mat no gapuday tayo iti kapapanunot yo kan ni Mama, Papa. Excited kayo siguro na makakita kenkwana niya. Agasem ngamin ti dandan ni sangapulo atawa na kadanay di abroad. Jane, anak. Ala, ibusan yun ti kapeyo, tayong kayo maturugan. Masapa tayo pa nga agbiyahe inton bigat. Excited, akmat na namang sabat ken ni Mama. Kwa. Agbati akin tong bigat, Jane. Di kayat ko asawan sa anak asumurot iji airport. Anya? Ngam, apay, Papa? Adupay ngamin tinaskan nga si kaswa kiji opisina. Isa da kailatan kadalulam ti mapanbang sokon ka ni Mama mo, Pangaasim taurnusan ta kumati may papan kadata, Freddy. Panunutom kumamat ti anak ta. Panawan da kami kadilatan. Pasensya kan, Lloyda. Sana ko na naragsak iti relasyon ta. Ngam saan lang anay ta. Addan sa bali nga ay ayatag. Anya? Pudno tinangag mo. Addan sa bali a babae iti biyag ko. Inuray ko lang nga makaawid ka. Tapno personal nga ibagakan ka. Freddy. Pala ako nagitibadbadok kat pumanaw ako niti balay. Agdan na kami niti babae nga ibagbagakan ka. Saan, Freddy? Di mo kumamot aramidan ti kastoy kanya. Pangaasim. Pasensya ka na talaga. Ngam namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Agsinata. Aramide mo ti kayat mo. Ta aramidak matan ti kayat ko. Nukasta, kabalan da kami gayam apanawan kan ni Mama, Papa. Pangasim, Papa. Di da kami kumamat panawan lata na kastoy. Ure kasanok pa'y tagpalawag. Amok adinakmat lang maawatan anak ko. Papa. Pasensya ka niya. Ngam talaga ngamin nga awanan mariknak apan nagayat ka ni Mama. Iso ana say sayaten no pumanawak langan niti balay.
kasta kadilatan, Papa. Wan Jane, iha. Sorry. Ngam addan sa bali nga ay ayatag. Apay, Papa. Apay, anaaramid mo, ti kastoy ka ni Mama. Ita ka di ba, itaadan idadyo? Ita ka di ba, italakay kan bakit kayon? Sa kayon to nagaramid iti kasta. Tsaka mo. Basta tiyamok. Saan kon nga ay ayatan ni mamam? Papa, Sige, iha. Patuloy akon. Sikanti makaamo ka ni mamam. Ket sapay ko ma, tadi mo pa'y bayan ti inam, anak ko. Jerry, honey, sikati pinilik, gaputaw ubing ka. Pinanawa ko di asawak. Manipo dita, awanen makalapad iti ayan-ayat ta. Nasayaat mo't nga rod, no pinanawa mo ti asawam, Freddy. Wen, saan kon nga ay ayaten ni Loida? Iso adatan tagdan na. Ay ayaten ka unay-unay, Jerry. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Freddy. Agyamanak iti day tapa na kayat. Agyamanak, tauray adayo nga inaunaag ngam sika, kat inayat naklata. Sa anak ngagpilpili iti lalaki apak inayatag. Tinapatag, ay ayatan kan ipatpatag na ti lalaki. Jerry, Kasano ak nga rodan, nukunam nga agdanatan, Freddy. Ti pagbiagak, ti kayat ko asawan. Amo mati kasasaad ko, saan ka di? Awan trabaho. Iso nga itibarlaang ni Madam Remy, ti pakik extra awan na rumba nga pagdanagam. Adu ti ornong ko. Adu ti kwarta nga aramaten ta. Sigurado ka? Wen kunak lang aroden. Siyak ti makamo. Okay, you're the boss. Mama, Jane, iha. aging ka di ita, kat panpanunutan yu pailaang ni Papa, Mama. Jak ilibak deta, iha. Talagang amin ajak malipatan ni babam, anak ko. Nga oray pinasaktan da kayo iti kasta unay. Jane, anak ko. Managing bubukod ni Papa, Mama. Ti bagi na lang ti pinanunot na. Awan sirbi na nga ama. Kagurak ni Papa, Mama. Kagurak unay ka po iti naramid na. Agasaman, inkabalay nakit din ti babae na. Patsyak ngagsublin tumat lang ni babam, iha. Ano? Kaya tiyo asawan. Namnamaan niyo pa ilang ti panagsubli ni Papa dito'y balay, Mama. Wala anak ko. Maaga ko no maagak. Namjak mailibak ti kinapod na. Ay ayatag pailaang ni Papa. Nga uray kas jay tinaramid na. Katamok ngay ayatan nagpailaang mat ni Papa. Iso amamati ak ngagsublin tumat lang kadata ti amam. Mama, Patsyak ang makaamiris tumat lang ni Freddy. Urayak nga urayan ti panagsubli na, anak ko. kumusta ka nanak ko? Saan ka butan na nagaw-awid, ijay balay? Iso asya ko natin may dito'y balayaw. Nana, Nabuak din na pasama ka na kayo ka ni Freddy. Inistorya amin ni Jane kanyak. oh, Di ka pa'y kanun mangmangan. Nana, Ang sakit ka ano kasta ti aramidam anak ko. awan ngamin ganas ko amangan, Nana. Ay na, pilitam ti mangan Iti kasta, saan ka kumapsot? Nagsakit, Nana. Nagsakit tinaramid ni Freddy. Ay, Luida anak ko. Kasalabumtak ti barokong ko. Gapo iti kinasakit na. Agasaman, taimbati na kami nga gina. Sana ing kabalay ti babae na.
Nagsakit na nang. Nagsakit. Ay, masya naklaunay ijay anak talakay. Nakarupi man ti panagladingit na. Gapo iti panangpanaw ni Freddy kadakwada nga gina. Uwan nga ron Kaasibot jaya anak ta, bakit? Kinapuno na nasakit ba't tinakam kaw? Gapo itinaramid na dya, Friday. Lumabalin la ko maamal-maluwag, talagang aramiday. Ay, unay mo't nga binan ni Freddy. Di madlang nagpanunot mat. No kaano ang nagawi din di anak ta. Isumot din di panangpanaw na kadakwada. Nalabit a plinano nan laita. Kagurak oray ti manugang ta, bakit? Ay, uray siyak lakay. Kagurak na ijay a Freddy. Tumuknaw sa dilangit ti gurak iti na ijay a tao. Alakit kanayunam ti sumarong karigi balay daloy daa. Iti kasta, adamot kasarsarita, jay anak ta. Yuwan lakay. Talaga kasta ti arabidag. Kasano? Nagatang maaminan nagiti kayat mo, Cherry? Wan, honey. Okay. Rumor ta nga rodan diti department store. Taintamangan iti restaurant. Mabiit lang ang honey. At dapay ganyam na lipatang agatangan. Anya tayo dyan, honey? Kaya't ko ti gumatang iti baro abag. Kan baro arelo, honey. Anya? Kat no kagat-gatang mo lang mat itibag kan relo may dinapanabulan. Daanin day jay, honey. Kaya't ko ti baro. Pangan-anwam ngay kanagadya abag kan relo. Ipadawat ko kadagiti kakasinsin ko iti probinsya. Anya? Kasano, honey? Kabailam kadipay nga itad ti daw-dawata. Ay kat kabaalak honey. Ala, umay ka. Na mapantamang irwari ti kwarta iti ATM machine. Okay, honey. Kat agyaman na ka. Awanan yaman na, honey. Basta sika. Mangan kan mama. Adtoy inlutwan kay ti paborito masidaan. Diyak kaya timangan, Jane. Saan ang mabalin na di kay mangan mama? Kitaan niyo Imresan ti bagiyo. Gapo iti diyo panpanangan iti husto. Ikabil mo lang dita. Mga anak to inton mabisinak. Sa anak pa'y ngamin ang mabisinan ako. Pangaasi yung mama. Mangan kayo mat. Siyak ti madandanagan gapo iti kas nangar-aramiden niyo. Agluha kayo manan. Nagkita kayo ka din kini Papa. Ha? Nagkita kayo ka din iti amam anak ko. Saan pa'y mama? Manipot pimanaw ni Papa. Saan kami na nagkitkita? Kumusta nga tan ni Papa? Anya nga tatararamidin na ita. Mapalunot yu pa'y laang timang kumusta kan kuana. Idinto ta pinanawan na tayo lang arudan. Ay atak ni Papa anak ko. Amumati kinalailo na iti kanyak. Saan ka di? Kanayon na nga ibagay di ngay ayatan na. Mama, Kailiw ko na yan ni Papa anak ko. ay, masya naklauna yan iti anak talakay. Nakakaasin tilangana. Kimotong pa yan. Wan nga raw bakit? Ay ayan na pimanunay ti bagina. Ti pagdanagak, ang mga noag sakit gapoy ti sana pampanangan. Baka padanag mga rutikas jaya sa saaden ti anak ta. Manipod pimanaw ni Freddy. Kanayo na namalmalday ni Loida. Siyak man ti makisarita iti anak ta, bareng kayat na ti mangan. Unman ngagpay sulakay. Alukuyam dya anak ta. Bareng sika tinanggan na.
Ha? Nay, anyat mapaspasama ken kanak kao. Apay nga aprusam ti barukong bao. Kupit ti barukong ko, tatang. Ha? Maulaw. Sos, mabiglaan tayo bak ni nanang mau. Lucia bakit? Lucia! Umay ka dito silid si anak ta! Kartingam! Ay, Diyos ko, sapay ko batawan da kasama pasama kiti anak talakay. Ay, wanya rod bakit? Urayan ta arumwar ti doktora ng tamingken kwa na. Iti kasta, maamuan ta no apay akla at ti panagkupit ti barukong ti anak ta. Ay na, madanagan na ka talaga lakay. Uray siyak nga rod bakit? Ah, ribuarin ti doktor anang taming iti anak ta. Umay ka, tasabdan ta ti doktor lakay. Ay, uwan bakit? Imbaglakit din. Tanay-tarayo adagos iti ospital ni Mama Lolo. Tano saan, nalabit adinan nalasatan ti pan naka-stroke na. Wanya rod, apaw. Madagayam ka no sakit ni Mama iti puso, Lolo. Diyos ko. Nalabit aga po da ito iti panang-panaw ni Papa kada kami. Apaw. Dandanin makatawan asan ang nagpakpakita ni Papa kada kami. Nga maging gait Or-orayan pa'y lang ni Mama ti panagsubli ni Papa. Ay, agsubli pa nga tayo at awanan bain nga amam. Panagkunak, sana na mapasamak day ta, Lolo. Ngamin, naragsakan ni Tisidong ti sabali a babae. Apok. Mama, Jane, anak ko. Ay, amanak ta nakaring kanloy ta anak ka. Kumusta tirik nam? Ni nanang. Sa dino ti ayan na. Iso tinapanlimatang kadagiti agas mo nga inresita ti doktor, anak. oh, inayadan niyo, Mama. Kung ti doktor, makapadakas kada kayo ti kuti ako ti. Unyag pa sa anak ka. Saan kumaanatang ken ti ulam? Iti kasta, daras ti panagimbag mo. Sa pulan niyo ni Freddy. Ipakamuyokan ko na. Tinapasawa ka niya. Anya? Ha? Anya ti kaya tasawan da ito, Cherry? Freddy, apay nga da ka dito eh. O sino ti lalaki akin indarakop mo itay? Ha? Ay, kwa, Freddy. O sino da jay ko nak? Kwa, Freddy. Sumbatan nak? Sorry, Freddy. Anya ti kayat mo asawan? Sorry, nagsinublan kaming iti ex-boyfriend ko. Anya? Pasensya kan, ngam agwin naswastan. Ay ayatek pa'y lang ang gayam tinobyo. Sorry, ngam sumurot akon kan kwa na. Saan, Cherry? Di ka kumamat mang rabak akasta, pangaasim. Sa anak amang rabrabak, Freddy. Lipatan na kon, talipatan kamatan. Rabiin, apo. Da kamain ka nilulam ti makaammo ka ni mamam. Agi na nakamutain. Agyaman ak, Lolo. Kasanulaangan nga, hinuawan kayo ka ni Lola, akadwak ang mga asikaso ka ni Mama. Ay na di mo panunutin na itaapok. Anak may ti inam. Isuasidadaan kami amang tulong kan kwa na. Di ka madanagan, ta saan da kayo abay-bayan nga agina. Lolo, Nagunagmatan ti sinaay mo, Jane. masya anak lang amin ka ni Mama, Lolo. Agasaman, tauray agsaksakitan. Sa pulan na pailang ni Papa.
Ay, jak mababalaw ti ina maapok. Talaga ngamin nga ipatpatag na unay ti amam. Lolo, Jak man amoy day amam. Tapay akilaat mutlatan ti kasdi ngay naramid na kadakayaw. kagurak ni Papa, Lolo. Kahit anya nga iti plano maapok. Jak tupulos sa pulan ni Papa, Lolo. Ayam kasano nga ikat kayat mo't nga rod amakita ni mamam ni papam. Nasakit tinakam ko ka ni Papa, Lolo. Iso ano mabalin. Jak pailaang kayat amakita. Jane na pok. Iso ti aking basol iti amin. No apay ang nagsakit ni Mama. Iso ti makagapo. No apay ang naadaan iti sakit ti puso ti inak. Iso kagurgurak unay ni Papa, Lolo. Kagurgurak unay. Jane anak ko. Anya ti aramidan niyo dito eh. Pastrikan na kumapay anak. Agpalawagak. Awanan ti rumbang nga ipalawag niyo pa eh. Agsupli ka ni ti ayan ti babaim. Kat di ka nagpapakita pa eh. Awan kamin ka ni Cherry. Nagsina kamin iti dayjay a babae. Ay tatanagsina kayon. Basta agawid kayo latan akaslaawan na pasamak. Kasta ka di. Sa dino tayan ni mamam iha. Kaya't ko ang makasarita. Umanaw kayon. Kat di yun sa pulan pa ni Mama. Jane anak. Pakawanan na kuman. Pagbabawya akong ti panang panaw ko kada kayo. Itapay tagsakitan ni Mama. Gapoy iti naramid yo. Anya, agsaksakit ni mamam ko nam. Wan! Ngam kasi din ako nakon. Pumanaw kanta saan da ka kasapulan. Freddy, Ha? Loida, Pangaasiyo ta pumanaw kayon. Di yo asitgan ni Mama. umunag ka, Freddy. Umasidag ka dito eh. Pangaasim. Jane iha, pangaasim tapastrikanak. Nas ka na makasaritak ti inam. Agyaman ak. Ta nagpakita ka matlaangan kanya, Freddy. Kunak no di kan makita pa eh. Sakpay nga isublik ti bulod ko abiyag. Pagawanan na kumaloy da. Amok anak kil tinagbasulak ka. Sorry, bakit? Freddy, Ikarik, di kan panawan, Loida. at dan sakit ko. Katamangan no sanan nga agpaut pa itibiyag ko. Di ka kumamatag sa iti kasta bakit? Agyag ka pa'y itinapaon. Agden natapay. Jenny ha, kasarita na kumamat. Nagkinaawatan kami ni mamam. Pagawanan na kumaanak ko. Amok anak basulak. Ngamkas na kunakon, nagbabawya akong dayjay. Ikarik, adi kahitun panawan ka ni mamam. Anak, ibagam laang nun niya ti aramidag. Aramidag amin na kayat mo, tapno mapakawan nak lang. No mapakawan na kayo ni Mama. Saan kanyak? Jane? No saan agapo kada kayo? Saan kumamatakas tati ka sa saan ni Mama ita? Nasakit din nakam ko kada kayo. Tumokno sa dilangit tigurak kada kayo. Kadi kay tupulos mapakawan. Day tati tandaanan yung... Siya ko ang dagpagpakaasikan ka, anak ko. Pangasim, pagawan mo ni papam. Punaso mo ang tiguram kan ko na. Kasta ka dilatan, Mama. Nalipatan niyo ka din ti panang panaw na kada tayo. Nalipatan
Dawatan yu ka din ti panang pasakit na kada tayo. Pudno ang nasaktanak, iti naramid ni Papam. Ngam nagkitawan, iti pampakawan. Mama, Nagkari, ngagbalbayawan ni Papam. Iso nga ikamgarot, iti gundaway na. Amang panagnak, iti panagbalbaliw na, anak ko. Amang pailaang ni Freddy, anak ko. Nasakit nga agpaiso, tinaramid na. Ngam pinakawan ko lang ta. Ang kaputa ay ayatan. Kanibat patag ko unay ti amam. Kaya't ko ang mabukal man ng ti pamilya tayo. Iso apang nga asim. Tapakawan ang batan ni Papam. Pakawan amon. Kat mga baruhanan tayo, anak ko. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biyagita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Daisy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Daisy. Dear Miss F, ubingak pay idi ititawan ko nga sangapulo ngam amukon ti rigat ti panagbiag. Sa anak akas kadagiti dadduma nga ubing nga adda ditang agay-ayam wenno agin enjoy iti kinabalasitang ken kang runaan iti amin ket ti agad-adal. Nagpatingga aklaang iti first year high school gaputa nasapaan natay ti amak ket jakon nagtuloy pay. Nakasaklay ken saan unay ang makaaninag wenno makakita ti inak agingga nga ininot a napukaw na ti panagkita na gaputa na apiktaran daytoy iti panakadisgrasya na. Panagaramid iti souvenir wenno handicraft ti adda a pagtataudan ti pagbibiyagan mi nga agina. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi agtawen akon iti 15. aday ta, nalpas ko matlangan ti ukukita ka pendant. Makaaramid ak matlangan iti kwentas nga ilakok kadagiti turista. Daisy, ayan mo ka de. Ay, mabit lang, nanang. Umaya kun dita si Ledyo. Nasa apakan sa nagriing anak. Ay, wan nanang. Pinalpas ko nga mindagiti ukitak iti kayo a pendant. Tapno makaramid ako niti kwentas. Kalpasan na. Lihaag tumatan. Sakon to pinturan. O, di andan to nilakok, nanang. Ay na, nakagagagat ka talaga, anak ko. Katwan na, nanang. Kano sa anak nagagat, awan mat isaang tayo, awan kanan tayo. Ay, pasensya ka, Daisy anak. No sa anak ko maabulag, kastoy anak ka sa klayak. Matulungan ka kuma, kadagiti aramidam. Awan ti rumbang nga idawatan yo iti pasensya nanang. Saan yu matanagayatan ti kasta na pasamak kada kayo? Di kayag tanang. Kabailak matyar aramidag. Ken may sa, uray kasta ti kasasadyo, ado mat ti may tultulong yo dito'y balay. Ay, Daisy anak. Ikarik nanang, aramidag ti amin akabailak,
Tapno saan tayo nga agbisin. Good morning, ma'am, sir. I'm selling handmade necklace and bracelet souvenirs. You might be interested with this. Ay, awan mo't pumanpansin kanya. Gam sana ka basta sumuko. Tinasaya at mapanak iti dayjay abanda. Kaslado ti turista ijay. Good morning, ma'am, sir. You might be interested with some handmade souvenir. Oh, what's that? Necklace, sir. I have lots of design here. Oh, wonderful. I like all these designs. May I know who made this? I'm the one who made this, sir. Oh, nice. You're such a talented kid. Thank you, sir. Honey! Honey! Come here. Look at this. Oh, yes, honey. What are those? Handmade necklace made of wood. Oh, This young lady told me that she made all of this. really? Oh, I like this necklace. They are all pretty. You may also like bracelet souvenirs, ma'am, sir. Honey, look at this bracelet. Made of wooden beads. Oh, yes, honey. I also like this. Oh, how much are these, young lady? 150 pesos each for necklace, ma'am. 80 pesos each for bracelet. Oh, okay. I will buy each of those designs you have. Ay, thank you po. Thank you for very much, ma'am. Oh, by the way, how old are you, kid? I'm 15 years old, sir. I started making and selling handcrafts since I was 10 years old. Oh, This is my way to help my mother blind. Oh, you're such a good girl. You're such an inspiration. Hardworking and talented child. Your mother is so lucky for having you as her daughter. Ay, thank you po, ma'am. Thank you so much. Ay, agyaman na kiti Diyos. Naipaibos ko dagiti lakok a necklace kan bracelet ita. Umdasan da ito'y nga igatang ko, iti kanan may kanina nang. Adabay sobra na. DJ, Ha? imbag ta nakita ka. Itay ka pa ila birbirukan kahit. Kulikta akong ti vendor's fee. Upat nga aldawan na di ka nagbaybayad kanya ka. Ilam-ilam mga naksamat. Pasensya kayon, Manong John. Basit nga min tinaglakwak ka dagiti napalpalabas nga aldaw. Iso adyak nakabayad kada kayo iti vendor's fee dito'y resort yo. Awan bibiyang ko no basit wano dakal ti paglaklakwam. Ti importante kat makabayad ka. Nawatam? Ay, uwan, Manong John. Mano ka di amin ti bayadak? 500 pesos amin. Nagdakal matan, Manong John. At da reklamo? Amo mat asang gasot ti may sal daw a vendor's fee dito eh. Saan ka di? Ala, itad mo ti bayad mo. Uwan, Manong John. Ato yo. Kasano ti resibo? Resibo? Inton bigatan nga itid ko. Nalipatak. Sige. Adapay pa panak ha? Ay, sige nga rod, Manong John. Inton bigat ko nga rodan nga laan. Nagdakal matan tinaybawas iti naglakwak itangal daw. Ay, sana bale. Dakal pa'y matkit di tinabati. Agawid akon. Sigurado nga orayan na kon ni Nanang. Umay kan mangan, anak. Mangantan. Ay, pasensya kayo, Nanang. Pasit lang ang tinaglakwak ita. Nagbayad ak pa'y ngamin iti vendor's fee. Sana bale, bumawi ak to inton bigat. Ay na, okay lang dayta, anak. Nakalkit din dayta 300 anabati ang naglakwam Balaksid ang nakabayad ka iti vendor's fee. Nakagatang ka pa iti bagas kan si daenta. Nanang,
Amok matirigat kan sakripisyo mamapan aglaklako, anak. Ti importante, makalako ka. Kan makaawid ka si kakaradkad, anak. Nanang, no makaurnong tayo iti nawadwad, ipaopera tayon tundag iti matam, tapno makakita kayo. Kan tapno barang matulungan ka matan iti panagaramid mo, kan panaglakom kadag iti necklace, kan bracelet, anak. Kuma, umasinso matan ti biyag tayo? Ay, saan nga imposible na ita, anak? Nang runak at nasalukag ka. Dumtang to ti panawan, amagunod mo dagiti arapaap mo iti biyag, anak. Ay na, nagagat kami ten, Nana Lorna. Ay, si kakadiday ta, sami baraw. Ay! Samantha, sa nasami. Ay na, nagadumot talalabaan yon. Ano di singay? Ah, bala, uhanan, samanta no samanta. Agam bastit laang daytoy barok. Ni Daisy Mat, napanan ijay resort, mapanmanan aglako. Ay, saan kayo amarigatan dita? Apay no yurayo ni Daisy. Ay na, kaasimat dyan ako. Mabambanog mo piman iti panaglaklako na. Kan maisa, uray kastoy abulaga, kabalak mo ti aglaba. Saan na balay? Malmalpas kumatan. Ay, o sige na panawan kayo pa, tadapay mo nga papanak. Agan anag kayo. Namagna ka iti simintong agsampay, kitain nyo tani naggalis, ang mga may galis kayo. Ay, wad, balasang ko. Ay, este barok. Agi amanak, di ka agdanag, tagan anadak. Kan maysa, ammo ka dinak baybay anti Diyos. Ay, sige nga na. Bye-bye! Ay, isampay kuntun dagiti linabaak. Tapno mamagaan adagos. Sayang ti darang ti init. Ay, nawa. Ay, Diyos ko! Ay, tulungan na kami! Naigalis ni Nana Lorna! Ay, maragsakan lakit din ni Nanang. No ibagakan ko na nagdakkel tinaglakwak itangal daw. Ay, imbaglangan tadanang gulpe iti lakok. Iso anasapa ka nakaawid. Daisy, ay naimbag ta nagawid kan. Ha? Ni Nanang mo, intaray da ospital. Anya, apay manang samanta. Nanano ni Nanang ko. Nanang. Ay na, awanan tinam, Daisy. Nanang ko. Ay na. Manang samanta. Diyak sa kabalan nga klunan nga awanan ni Nanang. Nagsakit. Iti pagdarikmat na pukaw ko tinak. Kasanuak pa itan. Kasano pa iti agbalin na biyag ko. Itatawanan ni Nanang ko. Ipatpatag ko unay ni Nanang ko manang samanta. Daisy. Kasanuag pa itan. Ulila akon. Diyak mo no kabalak tagbiag ngagmaymays. Nanang! Apay nga imbati nakmatan. Amo, no kasano ti kinariga, tinapasamak. Ngam, don't worry. Ada kami la dito ay. Si dadaan kami at tumulong ken kaading ko. Aday ta, nalpas ko matlangan na pininturan dagiti pendant kan wooden beads nga iukit ko para kadagiti kwentas kan bracelet. Agmay sa nabulan tinapalabas, manipod na tayo ni Nana. Nga maging gaita, kasla marikrik nakpailaang tikada na dito'y balay. Kailiw ka una yan, Nanang. Nuayan mo man ita. Sapay ko mata naragsak kayon ka ni Tatang. Tarabayan dak ko ma. Kantidak baybayan. Ikarigatak nga klunan ti kinapudno. Ngawanan ni Nanang.
nga uli akon adamang. Si kamat gaya manang Samantha. Ay, inyagan ka iti sinigang. Karni ti baboy na ita. Taim bagla si daem. Adapay na luom amangga, daytoy, Ay, wow. Nagbanglumetan. Makapabisin. Ay, agyaman naklaunay manang. Ay, umunag ka pa'y Ay, true. Umayak man, tamakis istorya akin ka. Ay, agtugawa kon, Ay, wan manang. Ipapabalay mo lata ka din. Kumusta ka ngay? Okay aklang mat manang. Kaasi ti apo. Ar-aramidag dagiti sigud nga ar-aramidag iti nabiyag pay day dinanang. Ay, awan ka diti plano, madumawat iti tulong manipod ka dagiti maseknan, kas kuma iti DSWD. Saanan manang? Kabailak mat ti bagik. Sa bagay. Kan may sa. Amok nga da kayong matamang tulong kanyak no bilang laeng. True. Iso adi kagbabain. Ibagan lang no kasapulam ti tulong ko, Kan may sa. Mamati ak adinak baybay anti Diyos. Nagadua turista ita Sapay ko ma, na makaaduak. May paibos ko kumadagiti lakok. Hey, young lady. Good morning, sir. You still remember me? Yes, sir. Of course. I still remember you. Anyway, I came back because my friends and relatives like the necklaces and bracelets I bought from you. You remember that? Really, sir? Yeah. I want to order 500 pieces of necklace and 500 pieces of bracelets as a souvenir for my wedding. Wow! Really, sir? Thank you so much, sir. Oh, I know. Kayam nga lapasin the order ko. Anyway, my wedding is 3 months from now. When, sir? Kayang-kaya. I will do my best, sir. Thank you so okay, much. Yeah, good. I'll pay you half the total amount as my down payment for my order. And I'll pay you the remaining balance from the day you deliver my orders, okay? Yes, sir. Thank you so much, sir. Sir, you know what? Intad na kati apo kanyak. Okay, young lady. Thank you so much, sir. Thank you for coming back and believing in me that I can make all your orders for your wedding souvenirs. Thank you so much for your trust, sir. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, nga kayat na ti agpailingad itinagan, nga Windy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagsuratak takayat kumat nga ibinglay ti kapadasak iti biyag, ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, tamapili yung mat nga idrama, tuy surat ko. Ilingid na kumalaangan itinagan nga Windy. Dua kami laeng agkabsat kanimanang ko.
Adda maysa nga anak na ngambaliwala laang kenkwana ngamin napatpatag kano ti trabaho na. Gaputa awan oras ni manang ko, agraman ti ex bayaw ko ang mga sikaso iti anak da, siyak nga rod tinagbalin nga ina kan ama ti ubing. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Simangput ka matgayaman, manang Gina. Wan, itay pay, apay ka di winde. Ada ka no meeting iti pagadalan intun bigat, manang. Kat, anya kumaitano adda? Si kapay lang kumati makimiting. Apay ngay asyak, among matabisiak atao winde. Siyak pay lang matibaon mo. Talaga ka ding awan patagdi anak mo kan ka. Saan asyak ti sirmonam si kawinde? Awagam kit diti agin lalay nga amana, ta isupay lang ti makimiting inton bigat. Hello, manong Juanito. Inmawag ka mat, anya ka diti masapol mo, Windy. Damagak ko man no saan ka abisi inton bigat, manong. Apay ko ma. Mabalin ka di asikapay lati makimiting para kanito ni manong. Busy ngamin ni manang Gina. Sapay at dati napatag nga si kasok inton bigat, Windy. Saan ka di amabalin asikapay lang ti makimiting? Ang damod trabaho kinton bigat, manong. Angam sige Padasak ti mapan no palubusan nak ti boss ko. Agyaman ako unay, Windy. Awan na nyaman na, manong. Aramidak ti amin para iti kaanakak. Si kamat man ang tinakimiting para iti kaanak am windi. Ni manang Magina ngay. Ay, busy ni manang ko. Iso asyak pa ilaang Sandy. Nukasta naglangan ka manan iti trabaho? Kapilitan Ay, dakkal unay iti sakripisyong para iti anak ni manang mo. Si kan titimmakder nga ina ni Tony. Si kakit dimot, Sandy. Okay lang kanyak. Saan na bali ta kaanakakmot ni Tony? Wan gayam, pudno ka di dyan nadamag kong agabrod ni manang mo? Wan, pudno day ta, Sandy. Asino nga iti mga sikaso iti anak na? Kasi ti sigud, siyak manan Ala, agawa am timangan, tagdigos ka pa'y no madamdama, Tony. Sa dino ti papananta, Auntie Wendy. Ipasyarda ka ni Dadim ije mall, Tony. Wow! No kasta? Magatang kun logan ako ng agatangan midi. Ibagam to ka ni Dadim, No saan na ngay agatangan, Auntie? Makisarita ka ngamin imbagkan kwa na, Sigurado nga dakwarta ni Dadim. Rumwara kon, winde. Ni, papa naman di mo ka di kuyugan ni Tony? Amumat nga ilaklakat ko ti papeles ko tapno makapag-abroad ako, winde. Si kapay laang ti makaamukin ni Tony. Kabaalamon day ta. Agyaman akta tulod mo ni Tony dito'y park, Wendy. Awan na nyaman naman nung Juanito. Si kanti makaamukan kwa na, tao muna ako nga agawid. Mangan tayo pa'y Ay, saanan manong. Inton maminsanan. Sige kit din, Auntie Wendy. Wanmat ngamin, Wendy. Kwa ngamin. Agkuyog tanton nga agawid, Auntie. Sa nabale, tani daddy laang mati kadwata. Agpaitulod talatakin kwan, madamdama. Babalin ka di, Wendy. Sige malangan. Sige, pagustuhan ka. Tony, kaanakan. Apay nga ita kayo laeng nga nagawit, Windy. Ay, kasanumat ngamin tatang. Nagayayam pa'y ni Tony ije ili. Asino nga iti kadwayaw anak kaw? Ni Manong Juanito, tatang. Anya? Oh, api akas na ti reaksyon nyo. Nalipatam sa amatan ti naramid dayjay ahwan dito kinimanang mo Agina, Windy. Ha? Awan mo't dakas ngay naramid mi, tatang. Itapay laang likli ka mong dayjay ahwan dito. No di mo mat kayat amagulo ti biyag mo, anak ko. Ha? Anyat kayat yo asawan? Amo mo no anya ti kayat ko asawan, Windy. Saan amasapol nga ibagak pay laang kin ka.
Ida akon. Nasaya at matmanang. Apay akas sa ti panangkitam kanyak si Kawindi. Paslada ti kahit mo asaw na. Sino di nakita ka nang itulod ka, manang Gina? Anya ko matibibiyang mo. Idida mo, namati aka ni Manong Juanito ti makagapo, no apay asaan ang natuloy ti kalay sayo. Ngamita, rumrumwaran ti pudno. Panagkunak, gusto ti bagbaga dagiti tattao asikat ayan ti bitot manang. Agasan na itangar aramidam. Kapsat kalaeng, iso adinak pakibibiyangan, Windy. Kaano laan nagsina kayo ka ni Manong Juanito? Awan pa'y may sa atawan. Ngamita, andan sa bali alalaki amang itultulod kan kaniti balay. Manang, Dinak pagsauan iti kasta, tawan ti karbengam, kapsat kalaeng. Naan ano tapingping mo, Windy? tinungpanak ni Manang ko, Sandy. Anya? Apay ka no? Nakita ngamin nga dalalaki anang itulod kan ko na. Isa din na magkuno asino. Kinabil nakit din. No kasta. Pudno ti agwarwaras adamag may papan iti kapsat mo, Windy? Uwan siguro Ngampang nga asim. Wanyaman tinaibagakkan ka ita. Agtalinaad ko maasikreto. Orekas dyan ni Manang ko. Diyak kaya't madadaal tinagan na diti lugar tayo. Bilibakyan ka. Uray kas dyan ni Manang mo. Ti pagsayaatan na latta ti panpanunutam. Mabalin ka di nga agsarita tayo, tatang. May papaditan niya. Hindi anak ko. Palubusan nyo kadipay nga agabrod ni Manang Gina. Apay kumasaan. No para matlang iti pagimbagan ti anak na. Kuang amin. Anya akwa. Hindi anak ko. Adang amin nakita ka lalaki anang itulod ka ni Manang idikalman. No kasta. Nakisinubyan manan iti dayjay awan nito. Saan, tatang? Saan ani Manong Juanito dayjay alalaki? Panagkunak, nabayagan akakuy-kuyog na dayjay. Anya? Nagpuskulmat at talaga ti panagrupropam anya, si Kawindi. Diyak kaya ti makiapakan ka, Manang. Nangag ko, no anya ti imbagam kintatang idi agsapa. Dayta ka di ti paglaingam, ti mang sipsipot iti garaw ko, Saan nga minan anasaya at ti kastangar aramidem? Ti kunam kanyak idikat basol ni Manong Juanito no ape ang nagsina kayo. Nga manya nga ita, rumrumwaran ti pudno. Sana siyak ti kalkalabanam, Windy. Ha? Agpudno ka man kanyak, Windy. Ay ayatam ka din ni Juanito nga ex ko, iso akasta ka? Dakkel tinagbaliwa, Manang. Saan ka matakas ta idi? Kanda sana pudno ti bagbagam. May salang ti maibaga kang Kawindi. Di mo padpadasan ti agipulong kinitatang. Adto yan ti impagatang mo a soft drink, Manong Juanito. Agyaman na, Wendy. Kasla na unang ti pampanunutam May sa atawanan tinapalabas. Sipod na gabro ni Manang mo a Jenna. Gamawan pa met ti oray may sa atiks na kanyak. Ay, busy la siguro, Manong. Panagkunak, awanan ti tsansa nga agsinubyan kami pa'y. Nang runa taddamat gaya man ti sabali a boyfriend na. Angam, oray no kasta. Nagasataklat ta. Tadda ka akanayon para kada kami kinito ni Wendy. Ha? No saan agapukin ka? Amangan na awanak dito'y ita, Wendy. Anya nga minanjay ko na may ibagam kanyak, Manong Juanito. Di nakawagan iti Manong, Wendy. Juanito, kunamlatan. Kwa, nito ni ngay, sa dinot ayan na. Nakaturog pa lang iti silid na. Agtugaw ka pa'y tagsarita ta, Wendy. Ha? May papanitian niya.
Diritson kan, Wendy. Mabalin ka di tagdaton ken ka. Ha? Ay, di na kumamatrabakan iti kasta manong Juanito. Seryoso aktin bagak, Wendy. Amok ang naragsakan ni manang mo adyena iti din na tinobyo na. Panagkunak panawin meten, tapno biro kak tigasat ko. Anya langan niya ti panunutan na iti tattao, manong. Panunutan da? No anya ti kahit da panunutan? Adaman ti saludsudok ken ka? No okay laeng? Ha? Anya dayta? Ada ka di met ti mariknam apanagayat kanyak. Pasensya ka na. Diyak pa'y masungbatan dayta asaludsod mo, manong Juanito. Agpudno ka man kanyak, Wendy. Agdatdaton ka di dayjay Juanito ken ka, ha? Juan, tatang. Ay unayan, Wendy. Nagado alalaki dita. Dayjay pay laeng met Juanito. Awan mo't dakas na no bilang laang, tatang. Apay, kayat mo ka di ti may tulad ken manang mo adyena? Aging ka di itakat dakas ti panagkita yo ni Juanito. Kagurgurak unay dayjay alalaki. Gaputi na ramid na iti kabsat mo, Wendy. Isu adi mo namnamaan, apalubusan ka a makikalay sa iti dayjay a tao. Ibaga kung tagpaiso kada kayo, tatang. Ni Manang Gina tinakibreak ka ni Manong Juanito. Kan saan lang nga dayta? Isupay tinangloko ka ni Manong Juanito. Anya launay tadda iti dayjay alalaki aya. Maramid mo pa yan timang dadaal ken manang mo para laeng ken kuana. Saan ko adad dadaulan ni Manang Gina kada kayo, tatang? Ibagbagak laang tipudno. Tapno saan nyo agurguraan ni Juanito. Gapula ang iti kinaulbud ti kapsat ko. Agyaman ak unay, Wendy. Para itian niya. Agyaman ak, tain palawag mo kinitatang mo. Tipod no anapasamak kada kami kinimanang mo. Takas na ti maiparbang. Diyak kaya't aguraan na kanitatang gapula ang itiulbud nga imbagbaga ti kabsat ko. Ada ka mo't gaya man, Juanito, Barok. Itay pa'y tata, kaya't kung amin asarong karan ti anak yo. Kaano ngay ngagkalay sa kayaw? Ni tatang mo't. Nasapa pa'y dayta. Sana bali, tanabayag mutan nga gamam mo kayaw. Saan mi pa na ibagak ni Manang Gina ti maipapan iti relasyon mi kini Juanito, tatang? Awan pagdanagan yo, tadamatan boyfriend ni Gina. Padagkunaket o kilaeng kenkwana, numaadaan kayo iti relasyon. Naimbag man ta nakaawid kan, Manang Gina. Kalpasan ti dua atawa na pa nagtrabaho mi abroad. Kapilitan taas si kaswan min, tikalay sa mi kini Jerry. No kasta, makiasawa kan, Manang? Wen, makiasawa akon. Ngam di ka madanagan, tasaan ko abaybayan nito ning anak ko. Ay na, maragsakan na ka makangag iti daytang imbagam. Ay wen, anya nga minantay ko nam anapatag nga ibagam kanyak, ading ko? Kwa, Manang. Alakit din, ibagamon, Wendy. Adda relasyon mi kani Juanito nga ex mo, Manang. Ha? Talaga? Uwan, Manang. Wow! Finally! Adamat laangan, nobyo ti kapsat ko. No boyfriend since birth. Di ka kadi agungat, Manang? Iti anya ko maaga pong agungat, ading ko. Kinapudno na, maragsakanak para kada kayo adwakin Juanito. Sapay la kuma, tanaragsak kayo akanayon. Ay, agyaman ako na, Manang. Awan ti rumbang apagyamanam, Wendy. Syakit di ati rumbang agyaman king ka. Gapo iti na itultulong mo kanyak. Agyaman nak, ading ko.